whenever Microsoft Teams said it's ready for the recording. All right, so now that we have a break, right? So let's switch the topic a little bit and talk about how to route things, how to move packets from one location to another, right? The policy, right, can make impact on performance. And before we dive into network on chip, I'll just use an example of Bangkok traffic. So what do you know about Bangkok traffic? Someone give me a one sentence explanation about Bangkok traffic. It's horrible, right? Roads are everywhere. They connect multiple locations to another, right? And there's a bunch of bottleneck. For example, this Chao Phraya River, right, through Bangkok. So if you move from the west side of Bangkok to the east side of Bangkok, you need to cross the river. And there's only a few bridges, right? And there's not much of the city planning whatsoever, right? There's no grid whatsoever. So let's say if I have to drive from where I am, right, say Phang Thon, which is the western side of Bangkok, right, to the airport, what route should I take? Right? So let me ask you this question. Can I go using the highway? Can I use the toll road? ผมใช้ทางด่วนได้ไหมถ้าผมจะขับรถจากบ้านที่อยู่ฝั่งทนไปสนามบินสุวรรณภูมิ So let me switch to Thai language a little bit to explain like the route and everything in Thai. ก็คือสมมุติผมต้องขับรถไปสนามบินสุวรรณภูมิโอ้ยจะตกไฟแล้วผมใช้วิธีไหนที่จะไปได้เร็วที่สุดทางด่วนทางด่วนถ้าผมจากฝั่งทนผมขึ้นทางด่วนได้2ที่ที่แรกคือวงแหวนกาญจนาภิเษกคือวิ่งลงใต้ก่อนวิ่งอ้อมเพื่อไปขึ้นทางด่วนวงแหวนกาญจนาภิเษกแล้วก็หลบเมืองวิธีที่2ข้ามอีสะพานสาทรซึ่งนรกแตกมากเพื่อขึ้นทางด่วนวิธีไหนดีกว่ากันฮะถ้าตอนรถไม่ติดวิธีไหนดีกว่ากันผมข้ามสาทรตรงไปแล้วก็ไปทางด่วนที่มันตรงไปถึงสนามบินได้กับวิ่งอ้อมเส้นวงแหวนกาญจนาถ้ารถไม่ติดอยู่สมมติผมต้องไฟล์ผมตี 4ฮะไฟล์6 โมงเช้าอย่างเงี้ยออกตี 4ยากเลยค่ะไม่รู้ทางก็ตรงนี้ทางที่ตรงคือ distance น้อยถ้ารถไม่ติดก็ make sense ใช่ไหมเราก็ไปทางแบบข้ามสะพานสาทรมันคือสะพานแบบที่มันชื่อสะพานตากสินนะน้องคือถ้าน้องใช้ชีวิตอยู่ฝั่งทนแล้วต้องเข้ากรุงเทพไปตรงแบบแถวจุฬามันจะเป็นสะพานนรกแตกที่เราต้องแบบฝ่ามันเข้าไปคือถ้ารถไม่ติดเนี่ยเร็วมากนะฮะรถไม่ติดเร็วมากพอรถติดปั๊บก็คือแบบนี่มันถนนหรือที่จอดรถเพราะฉะนั้นถ้าเราไม่ติดเราก็ควรจะวิ่งข้ามสาทรเนี่ยเข้าไปตรงสาทรปั๊บขึ้นทางด่วนตรงเลยตรงแบบตรงจากทางด่วนตรงนั้นมันจะวิ่งแบบไปถึงตรงขึ้นลัดอโศกต่อพระราม 9วิ่งตรงไปสนามบินสุวรรณภูมิได้เลยเร็วมากนะครับแบบ40 นาทีถึงจากที่ไกลๆถ้ารถติด40 นาทีจะกลายเป็น3 ชั่วโมงทันทีเราควรจะวิ่งเส้นไหนครับถ้ารถติดถ้ารถติดเราก็ควรจะวิ่งอ้อมกรุงเทพถ้ารถติดกรุงเทพเราต้องวิ่งอ้อมกรุงเทพนะครับอันเนี้ยเราก็ควรจะนึกว่าอันนี้คือการ route แพ็กเกจบนเน็ตเวิร์กเหมือนกันเพราะว่ารถเราก็คือแพ็กเกจที่ต้องหาผ่านว่าจะวิ่งจากซอร์สก็คือบ้านผมไป destination คือสนามบินสุวรรณภูมิต้องวิ่งเส้นไหนจะดีที่สุดข้อเสียของทางด่วนคืออะไรใครตอบได้บ้างข้อเสียของทางด่วนคืออะไรข้อดีคือมันวิ่งตรงๆไม่มีทางลงทางขึ้นเท่าไหร่ก็รถไม่ค่อยติดหวังว่าไม่มีไฟแดงเยอะข้อเสียคือมีค่าใช้จ่ายเพิ่มใช่ครับมีค่าใช้จ่ายเพิ่มถ้าผมออกจากบ้านตี 3ถ้าผมออกจากบ้านตี 3อาจจะรถติดเพราะผับปิดสมมุติออกจากบ้านตี 4แล้วกันตี 4
มันคงไม่มีใครอยู่ในทางปกติอ่ะผมก็วิ่งได้ตรงๆไม่ต้องใช้ทางด่วนด้วยซ้ำทางด่วนอ้อมกว่าหน่อยนึงด้วยซ้ำถ้าจะวิ่งไปสนามบินผมก็วิ่งตรงๆวิ่งบนถนนปกตินั่นแหละก็อาจจะเร็วกว่าครับแล้วก็ไม่ได้เสียค่าใช้จ่ายด้วย ให้นึกซะว่าไอ้ทางด่วนพวกเนี้ยมันก็คือเป็นผ่านหนึ่งที่เราจะเทคได้ในเน็ตเวิร์กแต่ว่าอาจจะเปลืองพลังงานกว่าก็คือมีค่าใช้จ่ายคือต้องอาจจะจ่ายพลังงานมากขึ้นคือต้องวิ่งเส้นเนี้ยซึ่งลิงก์ขนาดใหญ่แบบลิงก์ระหว่างโนดเป็นลิงก์ขนาดใหญ่แต่เปลือง นี่หนูดับหรืออาจารย์ไฟดับอะค่ะ นี่ก็ไม่ได้หยิบจานเหมือนกันจานค้างไปแล้ว โอเค งั้นเดี๋ยวหนูกลับมาใหม่แล้วกันค่ะ อาจารย์บ้างแล้วบอกหนูหน่อยนะคะ ได้ครับ Facebook นะ All right, I'm so sorry, and I know we are recording this in the meantime. There was a like power surge at home, so my router is being rebooted at the moment. And good job, electrical company, always. Not surprised, but yeah. See if I can rejoin. All right. Okay, I'm back. I hope the recording is still going on. Is it? Yeah, it is still going on. So, where were we before the power surge? ก็คือว่างงมากก็คือว่าถ้าเราขึ้นทางด่วนใช่ไหมฮะก็มีค่าใช้จ่ายเปลืองไฟแล้วก็ผ่านในการวิ่งเนี่ยก็เหมือนกันเหมือนกับ Network on Chip ทั่วไปเลยบางผ่านก็อาจจะมีลิงก์ขนาดใหญ่ก็จะใช้ไฟมากขึ้นแต่มันก็จะไปได้เร็วขึ้นนะครับบางอันก็จะเป็นแบบผ่านที่ bypass เนี่ยเราดีไซน์แบบนั้นได้ เพราะฉะนั้น policy ของเราก็คือในหัวเราเวลาจะออกจากบ้านเพื่อไปสนามบินสุวรรณภูมิผมก็ต้องคิดก่อนว่าผมวิ่งเส้นไหนดีใช่ไหมเพราะถ้าสมมติผมวิ่งไปแล้วรถติดทำไงดีสมมุติน้องขับรถออกจากบ้านเราจะไปเที่ยวกับเพื่อนแล้วรถติดท่าคลาสสิกของพวกเราคืออะไรครับถ้าสมมติขับรถออกไปแล้วรถติดมีใครเคยแบบต้องหาซอยลัดหรือแบบอะไรอย่างนี้ไหมฮะ ไปตาม Google ครับ ไปตาม Google ถูกต้อง หา Google มันจะหา หา ซอยลัดให้เรา Google เนี่ย Google Map เป็นตัวอย่างที่ดีของ Adaptive Routing Adaptive Routing ก็คือ Google มันก็จะไปหาผ่านเพิ่มขึ้นมาบอกว่าเฮ้ยรถติดมากเลยว่ะไปผ่านนี้ดีกว่า ประหยัด5 นาทีอะไรอย่างงี้เราก็จะไป Adaptive Routing แต่ว่าผมถามหน่อย Adaptive Routing เนี่ยมันการันตีไหมว่ามันจะเร็วกว่า อืม Google เนี่ยเชื่อได้แค่ไหนในกรุงเทพ ก็อาจ จาก จะ เสียง ไม่ หัว ครั เราะ บ ก็อาจจะไม่ใช่ผมเคยแบบเนี่ยเร็วขึ้น5 นาทีแล้วแบบเวลารวมแม่งขึ้นมาเรื่อยๆจนสรุปช้ากว่าเดิม20 นาทีเยี่ยมจริงๆ Google เพราะว่าอะไรทำไม Google Map ถึงให้ผ่านที่มันถึงเขา predict ออกมาว่าเนี่ยเร็วขึ้น5 นาทีแต่พอไปจริงๆแล้วมันช้าลงเพราะอะไรครับ เพราะว่าบางทีเน็ตเวิร์กมัน unpredictable ผ่านข้างหน้าที่ตอนเนี้ยมันไม่มีคนใช้อยู่ดีก็คือ Google พอ Google redirect packet ไปทางนั้นอะเกิดอะไรขึ้นเพราะพอ redirect packet ไปอีกทางหนึ่งไอ้ผ่านใหม่ที่มันบอกว่าเร็วขึ้น5 นาทีอะรถก็จะเยอะขึ้น พอรถเยอะขึ้นเป็นไงจบเพลงเหมือนเดิมไอเห็นภาพไหมครับ ไม่
ครับ conceptually เนี่ยการทำ routing ใน network ก็ concept เหมือนกัน ก็คือถ้าเราทำ path planning เราก็ต้องดูว่าแล้ว policy เราจะเป็นยังไง อันนี้ผมพูดแบบ high level มากๆเลยนะผมไม่ได้ลงลึกถึงว่าแล้วดีไซน์ของ policy ต้องทำยังไง เพราะว่าอันนั้นน่าจะต้องไปแบบคุยกันอีกสัก2 lecture นะครับ เดี๋ยวผมสวิตช์กลับเป็นครับนี่ แช นะ ร์ ค ส รับ กรีนแชร์สกรีน อ๋อขอบคุณครับขอโทษครับ ผมยังอยู่หน้าเดิมอยู่ขอโทษแชร์สกรีนเรียบร้อยขอโทษนะครับไฟตกทียิ่งใหญ่มากยิ่งใหญ่มากแชร์สกรีนแชร์หน้ากลับมาแล้วทุกคน all right so let's switch back to English right after the example of Bangkok traffic and how you go from one place to another right packet can also sometimes require the same output port. This is basically when you like say you go on the highway and everyone want to go to that like intersection and turn left. And because everyone want to turn left at the intersection, there's a traffic jam, right? In that case, packet would have a traffic jam as well, right? The simplest form of routing is called, for the 2D mesh, is called XY routing, right? XY routing or YX routing is simple. I go, like let's say I want to go from here, right, to here. I go through the X axis, then follow to the Y axis, right? So that's the idea. I go through the X axis and then I go vertically through the Y axis, right? The benefit of this is simple and is deadlock free. It means that if I need to go through the path, I will not run into deadlock. It's guaranteed that I'm not going to have deadlock. The problem is it doesn't guarantee that it's no traffic in there. So you can have a lot of traffic jam because there'll be some links that get used a lot more often than other links. So the disadvantages is what we call congestion. Congestion along some of the path, right? Congestion, think of it as traffic jam in the real world, right? These are congestion. So what is a deadlock? Deadlock is when you have multiple packets that intertwine in a way because of your own routing, it got intertwined because you don't route packet, you route flits, right? Because first you route flit, right? And then second, the routing basically interlock the flit, right? Which is a really, really important issue for network on chip, because if you want to do something better than XY routing, you have to figure out, is that deadlock free? Is that deadlock free? Because if there's any deadlock whatsoever, your system will stop functioning, right? And why is XY routing deadlock free? Because if you go from here to here, right, it's guaranteed that you're going to make forward progress when you go forward. And the second thing is, if I have to go from here to here and share the same path, right, and share the same path, one of them will be allowed to use the link, right? So eventually everyone make forward progress and hence no deadlock, right? Because the way it turns, the way the packet turns, you're not gonna have the issue where one thing turns here, the other thing turns that way, and it interlock, right? The next thing about routing is now the router architecture, the hardware design inside the router itself, right? So here's what I want to say. So let's look at each router in detail and what do you need to route packets. We have talked about already the input and output ports, right? These things we already discussed. Then we need to talk about some logic to determine where do we forward the packet or the flits to the correct output port. This is called the arbitration logic. It arbitrates between each input and forward your packet to the right output, right? So let's say you have input port that looks like this. This input, right? This input side. This can be the north, south, east, and west, right? Then you have the output port. Again, north, south, east, and west. This would basically allow you to basically forward the packet from input to the correct output. And if there's contention at the same port,
the logic would figure out who gets to go at each time. Then you have the injection and ejection logic. So this is from the core side, right? You have new packet arriving, right? So this is injection. And this is ejection. So this can be from the CPU core or for the next level of the memory hierarchy, like the cache or the controller, right? And now let's look, oh, sorry, the same. So what is an arbitration logic? Let's look at the ring router as an example, right? You have the local east and west, right? The clockwise and counterclockwise. The arbitration logic is actually pretty simple. You have packets coming in here. You either go to the core or get forward to the same direction. If you have packets coming in, you can again go to the core and get forward to the destination in the same direction, right? This is what the arbitration logic is. Basically connects each input to the output, right? And in a 2D mesh, there can be some conflict. For example, right, I have this particular scenario, right? My router looks like this. I have the input coming from the west. I have another input coming from north, and both of them want to use the east exit, right? So in this case, the arbitrator need to figure out which flip get to use the east output. Otherwise, there'll be some issue. Basically, someone would get to use the output and other flip will have to wait for its turn, right? Now, when we talk about this particular conflict in the output port, right? The problem is you route flips, right? Which is basically multiple packets. So if I have the input for, this is again the same scenario. You have west and the north input, right? So this is from the west, and you have another packet from the north. And both of them want to use the east exit, right? And now let's say the flip from the west, right? From the west, get to use the east exit at the moment, right? At the moment, it used this particular exit. It means that it jumps to the next router. So this is the first router, right? It basically then jumps to the input of the east router, which basically means that my flip that is in here, right? So you have flips here. So let's say this is a red packet, right? The red packet. You have flips here. This is the first flip, the second flip, the third flip, the fourth, and the fifth flips, right? Because your packet contains multiple flips. In this case, they have to basically get cut across multiple routers, right? This is called wormhole routing. เดี๋ยวขอแปลเป็นไทยเพื่อความชัวร์นิดนึงนะครับ ก็คือว่าแพ็กเกจเนี่ยมันจะมีหลายๆเฟสเพราะว่า Data เราใหญ่ก็จะหั่น Data เป็นหน่วยเล็กๆที่เราเรียกว่า flip แล้วในแต่ละ router มันก็จะ route ทีละ flip ทีละ flip ทีละ flip ใช่ไหมเพราะฉะนั้นถ้าผมมี router ต่อๆกันอยู่แล้วมันต้องการไปแบบไปทางตะวันออกแล้วลงใต้ไปทางตะวันออกแล้วลงใต้ flip แรกมันก็จะอัพอยู่ในเฟสที่กำลังจะลงใต้ในขณะที่ flip สุดท้ายอาจจะกำลังอยู่ใน router ที่ต้องวิ่งไปทางตะวันออกอันนี้เห็นภาพไหมครับอันนี้เขาเรียกว่า wormhole routing ก็คือมันเป็นหนอนที่ถูกตัดเป็นตอนแล้วแต่ละเฟสมันก็อาจจะอยู่ใน router คนละตัวกันแต่ของในแพ็กเกจเดียวกันนั่นแหละแต่มันจะอยู่ใน router คนละตัวกัน so we call this the wormhole routing so you route packet as if they're going through the wormhole, right? Each flip is a piece and you send the flip piece by piece. And you do not have to actually route every single thing in one go. You can keep the remaining packets to the earlier router, and then when it's available, when the output becomes available again, then you can use the output so that you can have the whole packet arriving at the destination after some time, right?
Then at the end, when you're at the end, you still need to make sure that the whole thing arrives at the end, right? You send a worm, you cut the worm up and send piece by piece. You want to be able to reconstruct the worm back, right? Don't kill them by slicing them in the middle and forgot to send that, right? So again, here's some example, sorry. Here's some example, right? Red text. Right? So I have a router like this. So this is the source. This is the destination, right? And then you are basically sending flips through the source down to the destination. So this is your packet, right? You basically first slice them up into flips. So these are flips. And the flip will get routed, right, from here to here, right? And then from here to here, and from here to here. And then it will get queued up in the ejection of this router. Ejection port, right? So that it can go to the destination. Maybe the first, second, and the third flip is here. The fourth flip is here. The fifth, the sixth, and the seventh flip are here. And then eventually all 7 of them would arrive at the destination. So that's the wormhole routing. Now, wormhole routing can come. One of the problems that can have in the wormhole routing is when you route a packet, right? It occupies the buffer. It occupies the buffer. And the buffer has one channel, so you can basically manage one packet at a time. What if there's many packets that want to use that buffer? Then you have blocking. Why? Let's say I'm using this input, right, from the west, and then I want to forward to the east, right? Output. If right now the output buffer is occupied by the orange flip, and then here comes the next packet, right, coming from the north, the blue, and I say, hey, I want to use the east output because they're occupied by the orange packet. The orange packet block the blue packet until the whole worm, everything from the orange packet went through. Then the blue worm can then insert itself into the output buffer. That's the problem. So we came up with the idea, say, hey, why don't we virtually create 2 channels, right? So why do we say virtually? Because the number of buffer are the same, but half of the buffer are servicing, in this case, the orange packet, while the other half are basically servicing the blue packet. Still, you have one single, right? So this is the buffer. But then you still have one single output port. So this way you have to buffer to take in, right? Take into packets. And then whenever one of these packets move, right, they would move together through the same output port, But only because it's a single output port, only one flip can go per cycle. So here's the idea of virtual channel, right? So basically you virtually break the buffer into multiple channels, and each channel is used for one packet. So you want to put everything together, right? You have packet arriving here, right? Say routing determine that here's the path, right? So this routing. And in there, right, you have input and output buffer, right? So this input buffer with some arbitration logic. So this is arbitration logic that forward packets to the correct output buffer. And then you basically route the packet together as a worm into one of the virtual channels, so you can send from the source to the destination, right? So now that's it for the content for this class. I would then talk about
what if we want to improve the network on chip performance, right? So let me stop the recording for now.